Asrambari constituency ni bisingo khopjak Tulashikor amchaini Dinesh Debbarma belaino sak hamya klaijak GB sakhamnogo tabuk. Koktwmani bisingtwi sawi manwi Tiprasa Hamkrai Tangbedekni Montri Bikash Debbarma tangsal horni damchuku tamani jorao Dinesh Debbarmano thangwi naikha tei kok riwi kabukha, sak hamya phano mungsa uananani nangya. Nangmani bithi bwrai tei thwi khobwino bebak tei rang ri nangmani bebakno chubanai, abono karwi director bai bo koklam salaikha Montri Bikash Debbarma. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpili o. Koi bosor wngkha mo, koi bosor wngkha? Yak suja khaila. Kisa lama nai, kisa di. Bini mung Dinesh Debbarma. Kami Tulasikor. Khowai Tulasikor. Dirgho din romwi kwrwi borok bebosta khaimaya. Haiphano ang media ni bisingtwi ang saimankha. Tini khoroksa media ano phone khaikha. Phungo phone khaikha. Loge loge no sombono ang phone khaikha, khaimani pore joto bebosta khairikha. Tei director bai bo ang kok saka, Doctor Sanjay Debbarma bai kok saka. Pura bini tabuk chikitsa wngnai, pura treatment wngnai, aboni pore sob kichu thik thak khaiwi treatment ni pore, sob porikha nirikha khaimani pore, bini je o je jotil rog, bwswk kotorma no nukha report, o operation wngnai, thik time o wngnai. Bini je rang puisa nangnai, bini je kichu bai nangnai, jotono ang sahajyo khainai, ang bektigoto sahajyo khainai, tei sombo sombo borok bo sahajyo khainai, bono susto khai nogo belai hambai. Tulasikor. Bai, tabuk khe bahai khe bono tongkha sa, sabo sahajyo khainai. Yang, yang, yang naisik. Yang naisik de, yang tak. Ang nini cheraini, nini cheraini je nangmani, ang khoros khainai, bini je nangmani ang sahajyo khainai, ha? Bini je thwi nangmani, bini rang nangmani, bithi bwrai nangmani, joto kichu ang joto doctor rok bai kok saka, tei boroni chini joto kotor director bai bo kok saka, doctor director Sanjay Debbarma, ha? Ego sombo tongo, bobo scan khe tongo, ha? Tawana di, ha? To bini bisingo no bono tabuk joto treatment khainai, bono scan khainai, joto no porikha nirikha khainai pore, norokno date rinai, tarpore norokno operation khainai, kaham khe khainai. Tawana da ang khainai.